Тапановтың адынаң Хакас драма театрында амды пазох чонның сарын-кӧглерін истіп аларға оңдай пар. Мында 2014 чылда «Хазыр суғ» ӧме тӧстеліп, пӱӱн кӧрігҷілерге пастағы ойын программазын сығарғаннар. Пу сылтағнаң театрның хаҷанох салылған кибірі узарылча. Таныхтирға кирек, пістің театр 1931 чылда тӧстелгенде позыбыстың духовой оркестр полған. Анда полған, ниме, пис кізі, паза олардың аразында чатханнаң ойнаан, ниме, Шыра аймағының, ниме, тирге хайҷы. Соонаң театрда «Читі хыс» чайаачы ӧме тӧстелген. Че чиит артисттер тарас парыбызып, сарын-кӧглер ӱр нимеске тохтадылғаннар. Амды наа халығны «Хазыр суғ» ӧме итче. Мындағы чайаачылар сценадаң истілчеткен музыка сарыннарны алынҷа программанаң сығар сыхтылар. Пеер ідӧк композиторлар Татьяна Шалгинованың, Алиса Кызласованың паза Тамара Чустееваның кӧглері кирілгеннер. Че ойынның ӧӧн чардығында саблығ хайҷы, нымахчы, поэт, писатель паза драматург Михаил Еремеевич Кильчичаковтың чайаачы тоғыстары полчалар. Аның ох кибелістерінең «Хазыр суғ» ат алылған. Михаил Еремеевич Кильчичаков пістің устағҷы сарынларның ідӧк адында, ады пар театрда пастаан ол мында тоғынарға, аның соонаң чааға парыбысхан, чаа соонаң айланған хатап ох пісчер, аның драматургия саринаң, аның ойыннарын театр хайди даа турғысхан, турғысча, паза амдығы юбилейіне удур пайрамнығ чазына ідӧк тимненербіс. «Хазыр суғ» ӧменің пу пастағы ойын программазы полза даа, аның хай пірее чардыхтарынаң олар хонҷых Тывадағы фестивальда аралазып, сыйыхтығ орыннар ал килгеннер. Паза республиканың аал-аймахтарында ойыннар турғыс чӧргеннер. Аннаңар даа ізеніс пар, Хакас драма театрында чон хынчатхан кӧглер чиит ӱннернең истіле тӱзеріне.